ס'האלט מיט די גמרא דף סמך ו' עמוד א', אמר מר, בערך אינמיטן די עמוד, אביסל ווייטער ווי אינמיטן די עמוד, אמר מר, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר רב חנא זכרי' עליו השלום, למען החודש ליכא sponsor רבי צבי יהודה פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע, הרב הגאון רבי זרעא זישע בר' משה אירי עליו השלום. סאו די צוויי פינטלעך. אמר מר. האבן געלערנט ביי די end פון די פריערדיגע ברייתא, איש מוי חגב, אונז האבן געשמועסט דא פיר סימנים אז א היישעריק זאל זיין כשר, plus ס'דארף אויך האבן פון די family פון חגב. ס'איז געשטאנען אין די ברייתא, אי שמו חגב, אויב די נאמען איז חגב, איז יכול וואלט איך געמיינט, ס'וואלט געווען א הוה אמינא צו טראכטן, אז אין בו כל הסימנין הללו אפילו אויב ס'האט נישט קיין any פון די סימנים, איז אויכעט okay, ווייל למעשה הייסט עס חגב. תלמוד לומר שטייט אין פסוק למינהו עד שיהי' בו כל הסימנים הללו, ניין, מען דארף האבן אלע סימנים plus חגב, חגב איז נישט אנשטאטס די פיר סימנים, מען דארף האבן די פיר סימנים plus חגב. פרעגט גמרא וואס איז די הוה אמינא אז אפילו עס האט נישט קיין איין סימן טהרה זאל עס זיין כשר, אין בו כל הסימנין הללו, מהיכא תיתי, וואס איז די הוה אמינא מען זאל קענען זאגן that it's okay, סתם ווייל ס'הייסט חגב אליינס זאל שוין זיין כשר, לכאורה ארבה וחרגול כתיב, אין די תורה שטייט ארבה וחרגול, האבן אונז ארויסגעלערנט פון א כלל לפרט וכלל אז מען קען נאר מרבה זיין נאר כעין הפרט, אויב אזוי קען איך נאר מרבה זיין מינים וואס זענען similar צו ארבה און חרגול, מיט וואס איז עס similar צו ארבה און חרגול? ס'האט א פיר סימני טהרה, אויב אזוי וואס איז די הוה אמינא צו זאגן אז אפילו אויב ס'האט נישט קיין איינע פון די פיר סימנים זאל עס אויך זיין כשר? זאגט די גמרא אי לא כתיב סלם כדקאמרת, ווען ס'וואלט נישט געשטאנען ארבה חרגול plus סלם וואלט איך געזאגט אזוי ווי דיר אז מ'קען נישט מטהר זיין נאר עפעס וואס איז similar צו ארבה און חרגול מיט די פיר סימני טהרה. אבער השתא דכתיב סלם, למעשה שטייט אין די תורה סלם, אונז האבן עס גענוצט לרבויי ראשו ארוך אז אפילו אויב ס'איז א different brand, א different style היישעריק ס'האט א לאנגע קאפ איז עס אויך okay. But אפשר אנשטאטס מרבה זיין די לאנגע קאפ, אימא לרבות נמי כל דהו אז אלע פון זיי זענען okay, ווייל ס'דארף דאך נישט זיין ממש אזוי ווי די פרט, כעין הפרט איז good enough. אויב אזוי קען זיין די פאקט אז ס'הייסט חגב זאל אויך זיין גענוג. קא משמע לן לאזט מיך די ברייתא הערן למינהו אז א חגב דארף זיין חוץ פון די פיר סימנים. למעשה איז דא א עקסטרע ווארט ממילא זאג איך אז ס'דארף זיין סיי חגב סיי מיט די פיר סימנים. קומט אויס אן סלם וואלט איך געזאגט בפשטות אז ס'דארף זיין אלע פיר סימנים ס'זאל זיין כשר, אבער למעשה איז דא א איבעריגע סלם. בין איך מרבה אז אפילו אויב ס'איז נישט אינגאנצן דומה צו די אנדערע היישעריקן, אויב אזוי קען זיין איך וואלט געזאגט אפילו איין סימן זאל אויך זיין גענוג, דארפסט האבן די ווארט למינהו, ניין ס'דארף זיין similar מיט אלע פיר סימנים, רייסט מיר ממש similar מיט די פיר זאכן. פרעגט די גמרא, אז מ'קוקט אריין, אונז האבן געהאט צוויי ברייתות, איינס א תנא דבי רב, דאס איז געווען פון משנה פון פון תורת כהנים, און נאכדעם איז געווען די צווייטע די תנא דבי רבי ישמעאל, צוויי ברייתות, מ'קוקט אריין, מאי שנא התם דאמרי סלם זה ראשון וחרגול זה ניפול, די ברייתא האט געברענגט טייטשן, די סלם רופט מען היינט ראשון, חרגול רופט מען ניפול, און מאי שנא הכא דאמרי סלם זה ניפול וחרגול זה ראשון, די opposite, די תנא דבי רב איז געשטאנען אז סלם איז ראשון חרגול איז ניפול, די ברייתא פון דבי רבי ישמעאל איז געשטאנען פונקט פארקערט אז סלם איז ניפול און חרגול איז ראשון. זאגט די גמרא ניין ס'איז די זעלבע זאך, די actual ווען דו דארפסט עס ווייזן מרקי אתריה און מרקי אתרא ביידע האלטן די זעלבע זאך, זענען די זעלבע מין, דאס הייסט אזוי ווען דו שטעלסט אוועק די צוויי teams די צוויי ישיבות one against the other אויף די אנדערע טיש און מ'ברענגט אריין א היישעריק צוויי היישעריקן און מ'גייט זיי פרעגן וואס איז דאס? איינס איז סלם און איינס איז חרגול, גייען ביידע זאגן אויף A אז ס'איז סלם און ביידע גייען זאגן אויף B אז ס'איז חרגול. די nickname, די אנדערע נאמען וויאזוי דו רופסט עס, איז געווען א איז גייען זיי זאגן opposites. אבער אויף די actual ווען דו האסט די visual אין front פון דיר גייען זיי ביידע זאגן אז ס'איז די זעלבע, די חילוק איז נאר וויאזוי מ'רופט די nickname וויאזוי מ'האט עס אנגערופן. נאו, מיט דעם האבן מיר געענדיגט דיני היישעריקן, און רשי איז מדייק, ער דרוקט צו זאגן אז מען דארף נישט שעכטן קיין היישעריק, פאר מען עסט א היישעריק דארף מען עס נישט שעכטן, אבער ער ברענגט פון בעל הלכות גדולות, פון ווי לערנט מען עס ארויס, ווייל ס'שטייט די דיני היישעריקן שטייט אין די תורה נאך די פיש, און אזוי ווי די פיש דארף נישט זיין קיין שחיטה, אזוי אויך חגבים, היישעריקן דארפן אויך נישט זיין קיין שחיטה. תוספות לייגט צו, רשי האט געזוכט א מקור אז ס'איז מותר אן קיין שחיטה, ער האט געוואוסט ס'איז מותר, ער האט געוואוסט ס'איז מותר אן קיין שחיטה, פון די גמרא זעט מען עטליכע פלעצער it's okay without שחיטה, ער האט געזוכט א פסוק, די פסוק האט ער געזוכט, that was his objective to find א פסוק אז ס'איז מותר אפילו אן שחיטה. ברענגט תוספות א תוספתא וואס איז א ברייתא, אז א מענטש קען עסן דגים וחגבים, זאגט די ברייתא, בין חיים סיי רוי, ובין מתים ואינו חושש, ער דארף נישט מורא האבן, no issue. אבער תוספות לייגט צו, ווען ס'שטייט אז מ'קען עס עסן רויערהייט, לאו דווקא. ווייל אין הכי נמי איז נישטא קיין issue פון טריפות, ס'איז נאך אלץ דא א איסור פון בל תשקצו. די חלק קען מען נישט אוועקנעמען, און די בל תשקצו, טאמער מ'עסט עס לעבעדיגערהייט איז נאך אלץ דא. ס'איז נישטא קיין אבר, עס איז נאך אלץ דא, קען זיין ס'איז נישטא קיין אבר מן החי, אבער עס איז דא א צווייטע לאו פון בל תשקצו, עס איז נישט קלאר אויב ער וואלט אפילו באקומען מלקות אויף דעם עובר צו זיין אויף די לאו, אדער ס'איז סתם א אסמכתא בעלמא אבער ס'איז זיכער אסור. ס'איז דא א famous video ווי איינער קומט אריין צו ר' הערשל שעכטער אין ירושלים אין ארץ ישראל, און ער פרעגט אים טאמער ער וויל עסן היישעריק. און סתם אזוי פאר מ'גייט ווייטער, ביי די ווידעא פון רבי חיים ווען מ'האט אים געפרעגט טאמער די מעשה איז אמת אז דער היישעריק איז אנגעקומען, פרעגט מען אים אויך טאמער מ'קען מקבל זיין, ס'דא א מסורה ביי די תימנ'ער צו עסן היישעריק, און קען איך אלס אשכנזי זאגן איך וויל מקבל זיין יענע מסורה און אויך עסן, זאגט ער ס'דא יש על מי לסמוך, ס'דא ראשונים וואס זאגן אז it's okay מ'קען מקבל זיין א צווייטע מסורה, אבער על כל פנים, so מ'זעט דארט ווי יענער געבט אים, נעמט ארויס פון א jar א היישעריקן, און ס'איז נישט קלאר אויב ס'איז לעבעדיג. Now, ר' דוד שמיל האט נאכגעהערט פון די ווידעא אויך, און ער פרעגט מיך, ער האט עס געגעסן רויערהייט? So כ'האב איבערגעוואטשט די ווידעא מסתמא פינף מאל, אפשר מער. מ'זעט ס'פאלט ארויס פון זיינע הענט, it drops to the ground, לכאורה פון דארט קומט די טעות. ווייל מ'איז מ'לייגט צו קאפ צו די ווידעא, זאגט ער אז, ר' הערשל זאגט אז ער איז געווען ביי רב מחפוד, א גרויסער תימנ'ער פוסק, און ער האט געשמאלצן, מ'האט געהאלטן מיט עוסק זיין וועגן די מעסערס, כ'האב גערעדט מיט אים וועגן מעסערס, ער האט דאס וועגן הלכות שחיטה, ער איז א גרויסער בעל מכשיר אין ארץ ישראל וועגן פלייש, און ער האט עס געלייגט if he was frying it in oil, so און ער פרעגט אים how was this cooked, ער פרעגט אים so ס'איז קלאר מ'זעט נישט אז ס'זאל זיך ארומרוקן, די טעות קומט לכאורה אז ס'איז ארויסגעפאלן פון די הענט זעט עס אויס ווי ס'איז געווען ווי ס'איז געווען לעבעדיגערהייט. אינטערעסאנט ס'דא א פלא'דיגע אור החיים הקדוש, אור החיים הקדוש שרייבט אין פרשת שמיני, און ער צייכנט צו, ער האט א ספר אויף יורה דעה ס'הייסט פרי תועה, די אור החיים הקדוש אליינס האט געשריבן א ספר פרי תועה, שרייבט ער דארטן להלכה איז די עיקר אזוי ווי רשי שרייבט, אז כדי אז א חגב א היישעריק זאל זיין כשר, דארף מען אז די כרעים, דאס איז די jumping jacks, די צוויי פיס, ס'דא די פיר פיס, די פיר פליגלעך plus די צוויי jumping jacks לאמיר עס רופן, יא די צוויי לאנגע פיס וואס מיט דעם שפרינגט ער, דארף זיין סמוך סמוך לצווארו, די jumping jacks דארפן זיין ממש close צו די האלז, כהיום איז נישטא קיין שום היישעריק וואס דו זאלסט זען די פיס זאלן זיין סמוך לצווארו, אלע פיס זענען קודם די פיר פיס אין front, די צוויי כרעים are towards the back, so לויט רשי, אלע היישעריקן פון היינט זענען נישט כשר. איי וועלן מענטשן פרעגן, ס'איז נישט דא אזא זאך, זאגט זאגט דער אור החיים הקדוש, דאס איז נישט קיין סיבה צו זאגן מען מעג עס עסן. מען זעט אין די גמרא ס'דא אסאך היישעריקן וואס היינטיגע צייטן האט מען נישט, that doesn't mean אז וועגן דעם something else has to be כשר. זאגט ער אזוי נאך מער, תלמיד חכם אחד, א גרויסער תלמיד חכם איז was traveling on the sea, ער האט געטרעוולט איז געווען עובר בימים, און ער האט געטראפן א היישעריק מיט דער סימן אז די פיס איז יא געווען, so אפילו ס'איז נישטא אין אונזערע מדינות, איז דאך אלץ דא אזא זאך, so דער תירוץ אז ס'איז נישטא, ס'איז יא דא, ס'קען נאך זיין דו זעסט עס נישט, אבער ס'איז דא. Now לאמיר געדענקען, דער אור החיים הקדוש איז געווען א ספרדישער, יא ס'איז נישט סתם א אשכנזישער רב, ס'איז געווען א ספרדישער, אבער ענדיגט צו און I'm gonna quote לכן איבער דעם, כל ירא וחרד, יעדער ערליכער איד, ירא ויפחד, זאל מורא האבן און פחד'ן, ואל יושב ידו בשקץ זה, ער זאל נישט אריינלייגן זיין האנט מיט די שקץ, וימחה בשולחי יד, ער זאל מוחה זיין פאר די וואס עסן עס יא. שרייבט ער ווייטער, ומיום שנשמעו דברי במערב, פון ווען מען האט אויסגעהערט מיינע ווערטער אין ארץ ישראל, ופרשו מהם רבים, אסאך האבן אויפגעהערט עס צו עסן, זה יותר משתים עשרה שנה שוין אדורך 12 יאר שלא היו מכת ארבה, וואס איז נישט געווען אין ארץ ישראל קיין מכה, סיי כי תורה ומעשים טובים, I'm quoting אים, כי תורה ומעשים טובים כתריס בפני הפורעניות, איז אזוי ווי א shield פאר פורעניות, ממילא strongly recommended עס נישט צו עסן, יעדער זאל טון ווי זיי זיין רב זאגט אים, אבער just א interesting אור החיים הקדוש again א ספרדישער רב, א ספרדישער גדול, א גדול בישראל, אבער א ספרדישער זאל אזוי שרייבן. So מיט דעם האבן מיר אוועקגעלייגט הלכות חגבים. We're moving on to the fish. ובדגים, כל שיש לו סנפיר וקשקשת, סנפיר איז, איינער געדענקט? Scales, קשקשת איז די fins. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, אין לו עכשיו, טאמער יעצט האט ער נישט קיין scales, ער איז קליין, אזוי ווי א baby האט נישט קיין ציינער ווען ער ווערט געבוירן, דאס איז זאכן וואס קומען ארויס שפעטער, so די פיש איז קליין, האט ער נישט קיין האט ער נישט קיין scales, ועתיד לגדל לאחר זמן, but eventually מיט די צייט גייט אנקומען ס'וועט זיין דארטן scales, כגון, הסלטנות והאפיין, צוויי פארשידענע פיש, רשי ברענגט צו אין די אין די פירוש, רשי ברענגט דא אויף די זייט סלטנות, מין דגים קטנים, בלעז תנינה, קליינע פישלעך וואס מ'רופט תנינה, אין די אוצר לעזי רשי זאגט ער דאס איז די דג הטונא. די פראבלעם מיט דעם איז, טונא איז זייער א גרויסע פיש. אויף אזוי ווייט, כ'וועל טון אביסל research, כ'האב געגראבן וואס איז די גרעסטע טונא פיש וואס מ'האט געטראפן, שטייט אז נאך 10 שעה ליגן אין די זון, איז אין 1979 האבן זיי געהאט א פיש 1496 pounds, דאס הייסט נאך ווערן dehydrated און אסאך fluid איז ארויסגעקומען, האט עס נאך אלץ געוואויגן כמעט 1500 פונט, און ס'געווען 12.6 feet לאנג. So טונא איז בכלל נישט קיין קיין קליינע פיש. ממילא זאגן וויל ער זאגן אז ס'מיינט א הערינג פיש, makes much more sense, ס'איז סאך ס'איז סאך קלענער, א הערינג פיש איז א קליינע פיש. ס'דא פארשידענע אנדערע השערות וואס exactly ס'איז, אבער על כל פנים, ס'איז פיש וואס האט נישט קיין קיין scales גלייך פון די ווען ס'ווערט געבוירן, נאר eventually איז עס יא דא, ביי די sardines איז דא אסאך אזעלכע וואס האבן נישט קיין scales initially און זיי קומען eventually ארויס. Go ahead. אין די can, ביסט גערעכט, אבער ס'איז נאכאלץ נישט ווייל ס'האט געהאט. ער ברענגט א ראיה פון די tuna cans אז אונז זעהן מיר נישט קיין scales. שטעל דיך פאר דו וואלסט יא געהאט scales, וואס וואלסטו געטון? און נאך אביסל mayonnaise וואלסטו גארנישט געפילט. ס'איז א טייערע טייערע פיש. ס'איז זייער זייער א טייערע פיש. יא. ס'איז א luxury, ממש א luxury item. על כל פנים, so טאמער ס'גייט האבן שפעטער, הרי זה מותר איז מותר באכילה. ס'איז included אין ס'האט סנפיר וקשקשת, למעשה האט עס עס, it's good. תוספות ברענגט צו, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, די פסוק זאגט, כל אשר אין לו סנפיר וקשקשת במים שגץ הוא לכם, טאמער ס'האט נישט, איז מען לערנט מען און דרש'נט מען די פסוק, אין לו כאילו אין לו, זאלסט מעיין זיין, check גוט אריין, טאמער ס'האט אמאל געהאט, קען זיין ס'האט יעצט נישט אבער ס'האט אמאל געהאט איז אויך גוט. אנדערע ווילן מדייק זיין אז אין לו, ס'האט קיינמאל נישט געהאט, there was no stage in its life וואס ס'האט געהאט, אבער יש לו, טאמער האט עס יש לו עכשיו, טאמער יעצט האט עס יא, ועתיד להשאירן, עס גייט עס ארויס נעמען, עס גייט it's gonna give it up ווען ס'קומט ארויס, ס'דא אזא פיש כ'געדענק נישט וועלכע וואס געט אפ די scales ווען ס'קומט ארויף, it evaporates, בשעה שעולה מן המים כגון, ס"ו עמוד ב', אקונס ואפונס ואפינס כספתיות ואספחתיות ואתינס, איך מיין ער ווייסט ווארנסטו נאר גוט אז ס'מיינט א octopus, ואתינס איז עפעס ס'איז אין פארסי, ס'איז נעמען וויאזוי מ'האט גערופן אין פארסי אין איראן רופט מען אן די פיש, אפשר וויל איינער volunteer ן אהינצופארן, איך מיין די אריינקומען וועט נישט זיין קיין פראבלעם, סך הכל די ארויסגיין okay נישט געפערליך, נישט געפערליך אז מ'בלייבט איבער, טייל ווילן זאגן ס'איז א יוונישע זאך, הרי זה מותר איז עס מותר פארוואס ווייל אין די וואסער האט עס געהאט די scales, that's enough ס'זאל זיין מותר. תנן התם, האבן געלערנט דארט אין יהפץ, ווי איז התם? מסכת נדה, ווייט אראפ, another few months עמער זיין דארט אם ירצה השם. כל שיש לו קשקשת, א פיש וואס האט scales, אפילו איינס, א לשון יחיד, קשקשת, איינס, איז די, זאלסטו וויסן, איז די scales, ניין, I'm sorry, טאמער כ'האב געזאגט פארקערט איז עס א mistake. קשקשת איז scales, קלאר. יש לו סנפיר זאלסטו וויסן דארפסט אפילו נישט check ן, טאמער ס'האט די scales זאלסטו וויסן זיכער ס'האט די fins. נאר תוספות פרעגט א קשיא, ווער זאגט? כ'דענק ווען ס'האט ס'איז געווען די די combustion ווען די human די היימישע submarine האט געפלאצט א יאר צוויי צוריק כ'דענק נישט ווי לאנג צוריק, ס'איז געגאנגען זייער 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 טיף אראפ, האט די דאמאלס ארום געפארן א ווידעא וואס האט געוויזן ווי טיפער מ'גייט וואסערע creatures ס'איז דא, און מ'רעדט פון בערך 8000 פיס, ס'איז טונקעלער ווי פינסטערניש נאך מכת חושך די דריטע די ערשטע דריי די צווייטע דריי נעכט, עס איז נאך אלץ דא creatures דארטן. so וויאזוי איז דאמאלס נישט געווען קיין scuba gear? וויאזוי קען מען זאגן א כלל across the board יעדע פיש וואס האט scales זאלסטו וויסן ס'האט fins? פון ווי נעמט מען דאס? עס האט געוואלט אפשר קען זיין אז מ'האט א קבלה פון אדם הראשון אז די אייבערשטער האט אים געוויזן יעדע מין, אבער זאגט תוספות אז לכאורה דאס איז דווקא ביי חיות און עופות, שטייט נישט וועגן פיש. so ווי האט אדם הראשון האט עס אויך נישט געזעהן. so קודם האט תוספות געוואלט זאגן אז מ'איז עס למעשה יא מרבה ווייל ס'שטייט מכל אשר יקרא לו האדם, דער כל איז מרבה אפילו פיש אויכעט. די צווייטע וועג וויל תוספות זאגן אז ס'איז הלכה, ביסט גערעכט ס'איז הלכה למשה מסיני, מ'האט אזוי מקבל געווען און די תורה איז אמת און הלכה למשה מסיני. על כל פנים. so אויב ס'האט fin, אויב ס'האט scales זאלסטו וויסן ס'האט fins. ויש, ס'דא אזעלכע פיש שיש לו סנפיר וואס האט נאר fins ואין לו קשקשת. איז ער מסביר אזוי, יש לו קשקשת, טאמער ס'האט scales, וואס? sharks האט האט fins און נישט קיין scales, correct. so יש לו קשקשת, זאלסטו וויסן, טאמער ס'האט scales, ווייסטו אז יש לו סנפיר, דארפסט אפילו נישט check ן און ממילא דג טהור איז עס כשר, ס'קען זיין זיכער, און אלעס, לאמיר זאגן דו walk סט אריין אין א fish market, מ'האט שוין אראפגענומען די fins, די פאקט אז ס'האט scales ווייסטו זיכער ס'איז געווען fins. אבער יש לו סנפיר ואין לו קשקשת, איז דארפסטו חושש זיין דג טמא איז זייער מעגליך ס'איז א טמא'נע פיש און ממילא קענסטו עס נישט מטהר זיין, ווייל קען זיין ס'האט נישט געהאט קיין scales און ממילא איז עס נישט נישט ריין. פרעגט די גמרא so bottom line what does it boil down to, וואס איז די זאך וואס איז מכריע אויב ס'איז כשר? די scales. מכדי, אקשקשת קא סמכינן. דאס איז די איינציגסטע זאך, fins אליינס איז נישט גוט גענוג, ס'מוז זיין scales. אויב אזוי, לכתוב רחמנא קשקשת ולא לכתוב סנפיר, וואס טוט מיך אויף די גאנצע סנפיר? אויב די עיקר מכריע, scales איז good enough, און scales איז proof אז ס'איז געווען fins, וואס פעלט מיך אויס די גאנצע סנפיר? זאגט די גמרא, אי כתב רחמנא קשקשת ולא כתב סנפיר, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען scales, ס'וואלט נישט געשטאנען סנפיר, הוה אמינא וואלט איך געמיינט מאי קשקשת, וואלט איך געטייטשט אז ס'מיינט סנפיר און איך וואלט מתיר געווען יעדע פיש וואס האט fins. ואפילו דג טמא וואס האט fins, that's good enough. אויף דעם כתב רחמנא סנפיר וקשקשת, עס איז קלאר עס איז צוויי אנדערע זאכן, גיי איך מחלק זיין ניין, דאס מיינט קשקשת מיינט scales און און סנפיר מיינט fins. okay זאגט די גמרא והשתא דכתב רחמנא יעצט האט די תורה געשריבן סנפיר וקשקשת, ממאי דקשקשת לבישא, וויאזוי ווייסטו? אז קשקשת, אז scales איז א זאך אזוי ווי א לבוש, ס'איז אריין א קביעות'דיגע קלייד אויף די פיש, אזוי ווי שטייט אין די משנה ואלו הן קשקשתין הקבועין בו, ס'איז קבוע, ס'איז קביע באשטימט אין דעם, ס'איז נישט קיין פליס פעדערן וואס וואס מען שווימט, ווער זאגט? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי גוליית, ושריון קשקשתים הוא לבש, ער האט געטראגן אזעלכע shields אזוי ווי א פאנצער, יא ס'איז געווען אזוי ווי scales layers אויף layers, so פון לשון פון גמרא אז ס'מיינט א לבוש איז דער רמב"ן מדייק אז דווקא scales וואס מען קען שיילן פון די פיש אדער מיט די הענט אדער מיט א מעסער, דאס איז א סימן טהרה, אין other words ס'קומט אראפ זייער גרינג אז מען קוקט אין די פיש store ווען זיי נעמען אראפ די fins, מען קראצט סתם און ס'פליט אראפ שטיקער, אבער טאמער איז עס embedded אין די פלייש אזוי טיף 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 איז דאס נישט קיין scales, דארף זיין אזוי ווי א לבוש וואס מען קען אנטון די בעקעשע און אויסטון די בעקעשע, so היות מען זעט פון א פסוק אז ס'מיינט אזוי ווי א לבוש, אויב אזוי קען מען זיך שוין נישט טועה זיין אז קשקשת מיינט סנפיר, אז ס'מיינט fins, ווייל די fins איז built in און ס'קומט נישט אראפ גרינגערהייט, so we're back to square one, ולכתוב רחמנא קשקשת, ולא לכתוב סנפיר, since די מכריע איז anyway די קשקשת, וואס פעלט נאך אויס די סנפיר? אמר רבי אבהו, א זייער דוחה'דיגע תירוץ, מ'נוצט עס נאר אלס א last resort, וכן תנא דבי רבי ישמעאל, יגדיל תורה ויאדיר, ביסט גערעכט, ס'האט נישט געדארפט, איך וואלט עס געוואוסט אפילו אן דעם, אבער מפרשים זענען מוטשען זיך זייער שטארק מיט דער תירוץ, וואס הייסט למעשה, וואס גייט דא פאר, ווען נוצט מען אזא תירוץ, זאל נאר שטיין קשקשת, מ'וואלט זיך עצה געגעבן, אין איין ווארט מאכט יגדיל תורה ויאדיר, אבער זיי זענען busy דערמיט. Okay. Now די גמרא גייט ברענגען א ברייתא אין תורת כהנים, וואס דרש'נט די פסוק וואס שטייט וועגן די סימני טהרה וואס שטייט ביי פיש. לאמיר איבערשמועסן די פסוק just צו בלייבן פריש. את זה תאכלו מכל אשר במים, לאמיר געדענקען, קענסט עסן פון אלעס וואס איז אין די וואסער, שטייט במים, כל אשר לו סנפיר וקשקשת, במים, נאכאמאל וואסער, בימים ובנחלים, ים איז די oceans, נחלים איז אזעלכע creeks מיין איך, right? Rivers, אותם תאכלו מעגסטו עסן. און די פסוק זאגט יעצט נאכאמאל די פארקערטע, וכל אשר אין לו סנפיר וקשקשת בימים ובנחלים מכל שרץ המים ומכל נפש החיה אשר במים, שקץ הם לכם ושקץ יהיו לכם, מבשרם לא תאכלו. עס גייט דא זיין א חידוש אין די ברייתא, די point פון די ברייתא גייט זיין, כ'מיין everybody is gonna be shocked. די עיקר סוגיא גייט ארויסקומען, even though פון די פסוקים איז קלאר, מען מעג עסן פון די בריאי המים נאר אויב ס'האט סנפיר וקשקשת, נאר טאמער ס'האט scales און fins, גייט ארויסקומען א ריזיגע חידוש, מען קען עסן א בריה פון די וואסער אן קיין scales און fins, שרצים וואס ווערן באשאפן אין די וואסער, certain types, מעג מען עסן אפילו ס'האט נישט די סימני טהרה. תנו רבנן, מ'האט געלערנט אין א ברייתא, משמע שנאמר שטייט אין די ערשטע פסוק את זה תאכלו, מיינט, וואס מיינט דאס? די וואס האבן סנפיר וקשקשת, אכול את שיש לו קענסטו עסן, אויב ער האט די סימנים קענסטו עס עסן. So וואס בכלל לאו אתה שומע הן? שומע אני ווייס איך אליינס אל תאכל את שאין לו אז דער וואס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת זאלסטו נישט עסן. Now, ממשמע שנאמר שטייט אין די נעקסטע פסוק וכל אשר אין לו סנפיר וקשקשת אל תאכל את שאין לו זאלסטו נישט עסן דער וואס האט נישט fins און scales, שומע אני by process of elimination אכול את שיש לו, דער וואס האט יא fins און scales קענסטו עסן. אויב אזוי ולמה שנאן, פארוואס האט די תורה געשריבן סיי די יא און סיי די נישט? ווייל וואס דען, לעבור עליו בעשה ולא תעשה, זאלסט עובר זיין דער וואס עסט עס אן די סימנים סיי מיט א עשה סיי מיט א לא תעשה, דער וואס עסט א טמא'נע פיש איז עובר די לא תעשה פון די צווייטע פסוק, וכל אשר אין לו סנפיר וקשקשת מבשרם לא תאכלו, plus די עשה פון די ערשטע פסוק את זה תאכלו כל אשר לו סנפיר וקשקשת, וואס פון דעם קומט ארויס אז דער וואס האט נישט. איז זאלסטו נישט עסן, ולאו הבא מכלל עשה איז א עשה. עס מיינט נישט דווקא אז ס'דא א special מצוה צו עסן פיש, נאר אזוי ווי ס'דא א מצוה פון שחיטה מיינט נישט, okay ס'דא א מצוה פון שחיטה איך דארף איך גיי אנטון די גארטל איך גיי יעצט שעכטן א בהמה, ס'דא א מצוה צו עסן steak, קען זיין טייל מענטשן פירן זיך אזוי אין די ניין טעג איז דא א מצוה, אבער אפיציעל איז נישטא קיין מצוה צו עסן steak, דו ווילסט עסן פלייש דארף עס זיין מיט שחיטה, די זעלבע זאך מיט פיש, דו ווילסט עסן פיש דארף עס זיין דווקא מיט סנפיר און קשקשת. זאג מיר לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע פסוק, את זה תאכלו מכל אשר במים. לכאורה מה תלמוד לומר, שטייט שוין צום סוף פון די פסוק אותם תאכלו, פארוואס דארף די פסוק אנהייבן את זה תאכלו, וויפיל מאל דארף איך האבן א ציווי אז מען זאל עס עסן, ס'וואלט געקענט שטיין אין פסוק כל אשר לו סנפיר וקשקשת במים בימים ובנחלים אותם תאכלו, די אנהייב פסוק את זה תאכלו מכל אשר במים לכאורה איז איבריג, זאגט די ברייתא שיכול איך וואלט געוואלט מיינען הואיל והותר במפורש והותר בסתם, מ'וועט זען באלד וועלכע איז די מפורש וועלכע איז די סתם? מען זעט נאך פון די פסוקים אז ס'דא א special היתר צו עסן א שרץ המים וואס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת, ס'וואקסט אין כלים, ס'וואקסט אין א fish tank לאמיר זאגן, און די היתר לערן איך ארויס איינמאל פון א פסוק במפורש און איינמאל פון א פסוק באופן סתום. מה כשהותר במפורש לא התיר אלא בכלים, אזוי ווי ווען ער האט מתיר געווען מען זעט וועלכע איז די מפורש, איז דווקא אין א fish tank, דווקא וואסער וואס איז ממש אין א tank, אף כשהתיר בסתם לא התיר אלא בכלים, נישט שרצים וואס וואקסן אין ימים און נחלים, אנדערע וואסערן וואס זענען connected צו די ground, connected צו די source, ס'וואקסט, ס'שטורעמט פון די ערד. מנין לרבות בורות שיחין ומערות, גריבער, human made גריבער וואס זענען נישט connected צו די stream, זיי האבן וואסער, ששוחה ושותה מהן, ער קען זיך אראפבייגן, ארויסנעמען א וואסער, ארויסנעמען מיט א שרץ ואינו נמנע, ער דארף נישט טשעקן טאמער ס'דא א שרץ אדער נישט, זיי זענען אויך מותר. תלמוד לומר שטייט אין פסוק את זה תאכלי מכל אשר במים, פון די עקסטרע את זה תאכלי בין איך מרבה, אפילו שרצים וואס וואקסן אין וואסער פון בורות שיחין און מערות זענען מותר. זאגט די גמרא היכן מותר בכלים, ווי זעהן מיר אז שרצים וואס זענען געווארן באשאפן געווארן אין כלים זענען okay? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק את זה תאכלי מכל אשר במים כל אשר לו סנפיר וקשקשת במים בימים ובנחלים אותם תאכלי, so פון די ווערטער בימים ובנחלים גיי איך דרש'נען בימים ובנחלים הוא דכי דאית ליה אכול דלית ליה לא תיכול, דווקא אין די ים אין די natural rivers דארט טאמער ס'האט fins און scales מעגסט עס עסן און אן דעם נישט, אבער ובכלים טאמער ס'איז אין א fish tank אף על גב דלית ליה אכול אפילו טאמער ס'האט נישט קיין fins און scale מעגסטו עס אויך עסן, ס'איז okay. זאגט די גמרא, אפשר, אימא בכלים אף על גב דאית ליה לא תיכול, אפשר זאל מען זאגן פארקערט, דו זאגסט אז דו האסט א, דו ברענגסט א ראיה, דווקא טאמער ס'האט scales און fins דעמאלס איז מותר אין די ים, און טאמער ס'איז אין א כלי איז מותר אפילו אן דעם, אפשר זאל מען מחמיר זיין, טאמער ס'איז דא scales און fins אין די ים איז עס מותר, טאמער ס'האט נישט קיין scales און fins אין א כלי איז עס אסור. why are you going to the other extreme צו זאגן אז ס'איז מותר? זאל מען זאגן בימים ובנחלים איז דא א היתר אויב ס'האט scales און fins, ביי כלים אפילו מיט scales און fins איז עס אויכעט אסור, זאגט מען לא סלקא דעתך, ס'איז נישטא קיין הוה אמינא דכתיב שטייט אין פסוק וכל אשר אין לו סנפיר וקשקשת בימים ובנחלים מכל שרץ המים מבשרם לא תאכלו, און היות ס'שטייט שוין דערמאנט בימים ובנחלים לגבי די איסור גיי איך מדייק זיין בימים ובנחלים דלית ליה לא תיכול, דווקא ביי די ים און ביי די rivers טאמער ס'האט נישט קיין scales און fins דאמאלס איז אסור צו עסן, הא בכלים אבער טאמער איז מיט א fish tank, אף על גב דלית ליה אכול אפילו אויב ס'האט נישט קיין scales און fins איז עס מותר צו עסן, קומט אויס פון די צוויי פסוקים צוויי מאל שטייט בימים ובנחלים, גיי איך ארויסלערנען אז שרצים וואס וואקסן אין וואסער אין כלים איז מותר. די צוויי פלעצער מפורש אין סתום וואס מ'האט דערמאנט אין די ברייתא, דארט שטייט אז ס'איז מותר אין כלים, מיר זעהן אין די גמרא וועלכע פון זיי איז מפורש און וועלכע פון זיי איז סתום, אבער for now, anything אין כלים אפילו אן קיין scales און fins, עט זיין מותר. פרעגט די גמרא, ואימא, אפשר זאל מען זאגן, את זה תאכלו מכל אשר במים כל אשר לו סנפיר וקשקשת במים בימים ובנחלים, במים כלל. ס'איז include במים מיינט any type of וואסער, יעדע וואסער וואס און ס'דא א פיש דא א בערי דארט וואס האט סנפיר און קשקשת איז עס מותר. בימים ובנחלים, ימים און rivers איז א פרט. כלל ופרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. אויב אזוי דווקא ביי ימים און נחלים, דעמאלטס דארף זיין סנפיר וקשקשת. so ימים און נחלים אין, נעיצין וחריצין לא. וואס איז נעיצין חריצין? נעיצין און חריצין זענען, לאמיר זאגן, מאכט א extension, א מענטש מאכט א extension צו די river, ער ציט עס אריין אין זיין property, so ס'איז connected נאך צו די source, אבער ס'איז געווען human intervention involved, so even though ס'איז בידי אדם, ס'איז נאך אלץ נובע, ס'איז נאך אלץ פרישע וואסער כסדר, so מיט דעם זענען זיי זייער similar צו ימים און נהרות, זיי זענען connected צו די source פון וואסער מער ווי בורות שיחין און מערות וואס זענען standing water וואס האבן נישט קיין שייכות צו די source. אויף דעם זאגט די גמרא במים שטייט נאכאמאל במים, כל אשר לו סנפיר וקשקשת במים, חזר וכלל, עס איז נאכאמאל א כלל, סאיז א כלל ופרט וכלל, דארף עס זיין similar כעין הפרט, בין איך מרבה, אפילו די סארט בריאות וואס האבן נישט קיין סנפיר און קשקשת וואס וואקסן חריצין און נעיצין, די man made adjusted וואסער לאמיר עס רופן, זיי זענען similar צו ים און נחלים אז כדי ס'זאל זיין כשר מוז זיין מיט scales און fins. זאגט די גמרא, לאמיר קוקן, קודם שטייט די צוויי כללים, און די נעקסטע פסוק שטייט ערשט די פרט. הני תרי כללי דסמיכי להדדי נינהו. ס'הייסט א רעגולער כלל ופרט איז א כלל, א פרט, און נאכדעם נאכאמאל א כלל. דא שטייען די ביידע במים'ס אין די ערשטע פסוק, בימים ובנחלים שטייט ערשט אין די צווייטע פסוק. ווער זאגט אז דאס הייסט א כלל ופרט וכלל? אמר רבינא כדאמרי במערבא אזוי מען זאגט אין ארץ ישראל, כל מקום שאתה מוצא שני כללות הסמוכין זה לזה, טאמער האסטו צוויי פסוקים, האסט צוויי כללים אין איין פסוק, און די פרט שטייט ערשט נאכדעם אזוי ווי דא שטייט צוויי מאל במים, די ים ונחלים שטייט ערשט אין די נעקסטע פסוק ס"ז עמוד א', איז הטל פרט ביניהם, קענסט אריינרוקן די פרט כאילו ס'וואלט געשטאנען צווישן זיי, ודונם בכלל ופרט וכלל, yes this is okay, it still passes פאר א כלל ופרט וכלל, ס'איז נישט געפערליך, ס'איז נישט די ideal ווייל די פרט שטייט ערשט נאכדעם, but מ'קען עס ארומרוקן, מ'קען עס אריינשטעלן. במים כלל, בימים ונחלים פרט, במים חזר וכלל, so האסט א כלל ופרט וכלל, כלל ופרט וכלל אי אתה דן אלא כעין הפרט גיי איך דרש'נען. מה הפרט בימים ונחלים מיינט מפורש מים נובעים ס'איז connected צו די source פרישע קוואל וואסער, אף כל מים נובעים גייען אויך זיין אסור נאר, ס'וועט נאר זיין מותר מיט scales און fins. So מאי רבא, וואס ביסטו מרבה כעין הפרט? חריצין און נעיצין לאיסורא, אז די human made additions צו די טייך איז אסור אן scales און fins. און מאי מיעוט, וואס האסטו ארויסגענומען אז ס'איז נישט included אין די איסור? בורות שיחין ומערות להיתירא, since ס'איז נישט connected צו די source איז עס מותר אפילו אן קיין scales און fins, ס'איז מותר all the way. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט פון די כלל ופרט וכלל אליינס האבן מיר שוין א היתר פאר שרצים שבבורות שיחין ומערות, פארוואס? ווייל זיי זענען נישט connected צו די source, אויב אזוי דארף עס נישט האבן קיין סנפיר וקשקשת. די איסור מ'דארף האבן סנפיר וקשקשת איז פאר ימים ונחלים plus חריצין און נעיצין די human additions. פרעגט די גמרא אפשר זאל מען זאגן ואימא אפשר זאל מען זאגן מה הפרט די ימים ונחלים מפורש מים גדילין ס'איז דארט אויף א natural וועג וויאזוי איז די וואסער אנגעקומען אין די ים און אין די rivers די אייבערשטער האט עס אזוי באשאפן על גבי קרקע אבל כל מים הגדילין על גבי קרקע אבער any וואסער וואס איז on top אף כל מים הגדילין על גבי קרקע naturally איז עס אנגעקומען דארט און מאי רבא וואס ביסטו מרבה פון דעם קען זיין אפילו בורות שיחין ומערות לאיסורא לאמיר זאגן ס'איז דא א reservoir וואס איז נישט connected צו די source, כ'ווייס נישט וויאזוי אונזער reservoirs זענען, זענען זיי connected צו א קוואל? כ'מיין אז נישט, כ'מיין ס'איז נאר רעגן וואסער וואס זאמעלט זיך אויף. על כל פנים, אז די וואסער איז דארט אריין שלא על ידי אדם, ס'קומט פון רעגן וואסער אליינס, זאל עס אויך נתמעט ווערן און ס'זאל זיין מותר נאר מיט scales און fins. און מאי מיעוט, וואס גייסטו ממעט זיין? exclusively נאר מיעוט כלים, דווקא ממש א fish tank, דארט איז מותר אן קיין scales און fins. But anything more than that, טאמער די וואסער קומט דארט אן נישט דורך total human intervention, די exception איז למשל א fish tank, עט אלעס דארפן האבן scales און fins, זאגט גמרא אם כן אויב אזוי את זה תאכלו מאי אהני ליה, וואס האט מיך איבער וואס די איבריגע את זה תאכלו וואס שטייט נאכאמאל, וואס האט וואס ביסטו מרבה פון דעם, ס'דאך דא א היתר שרצים אין די כלים פון די כלל ופרט וכלל, וואס גייסטו דא מרבה זיין, על כרחך גיי איך מוזן זאגן איך בין מתיר שרצים פון די בורות שיחין און מערות אזוי ווי שטייט אין די ברייתא צו זאגן אז מ'לערנט נישט ארויס פון די כלל ופרט צו אסר'ן נאר חריצין און נעיצין ווייל זיי זענען connected אין די source, זיי זענען ממש דומה צו ימים ונחלים, זיי זענען פריש און לעכטיג מה שאין כן די בורות שיחין און מערות וואס זענען נישט, גיי אפילו ס'איז נישט קיין כלי איז נישט אסור אפילו מיט scale אן scales און fins. קומט אויס למסקנא בורות שיחין און מערות אדער fish tanks זענען מותר אפילו אן קיין סנפיר וקשקשת, ימים נחלים, נעיצין והחריצין די human addition צו די ים נחלים אן סנפיר וקשקשת וועט זיין אסור. אויב אזוי קען אפשר איינער פרעגן אויב אזוי what's די פראבלעם מיט ווערים אין די וואסער? אויב ס'איז נישט אויב אויב anything וואס איז נישט די בורות שיחין ומערות איז אויך okay, לכאורה אונזער וואסער וואלט געווען okay, אבער לכאורה דארף מען זאגן אז די reservoirs are similar צו די חריצין און נעיצין, they are somewhat connected to the source, לכאורה פאר דעם איז עס אסור פאר דעם איז דא א פראבלעם, אבער אן דעם טאקע טאמער ס'וואלט געווען completely disconnected from natural reserves, לכאורה וואלט עס געווען מותר. די פרשה אנהייב פרשת מסעי שטייט אין פסוק אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים. זיי זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים. לכאורה ווען איינער פרעגט דיך ווי פארסטו? פרעגט ער דיך נישט פון ווי דו קומסט. פרעגט ער, טרעפט דיך אין די airport, פרעגט ער דיך דו קומסט פון בארא פארק אדער קומסט פון מאנסי? ניין, פרעגט ער ווי פארסטו? גייסט קיין ארץ ישראל? גייסט קיין לאנדאן? So וואס גייט מיך אן יצאו מארץ מצרים? Who cares? די עיקר goal, די עיקר objective איז אנצוקומען קיין ארץ ישראל. זאגט די מלבים, וואס איז געווען די goal פון די מ"ב מסעות? אז כלל ישראל זאל זיך אפשאקלען completely פון די השפעות פון מצרים, אויסרייסן יעדע שטיקל מצרישקייט וואס איז געווען אין זיך זאל נישט מיטקומען קיין ארץ ישראל. דער אייבערשטער האט געוואוסט די איינציגסטע וועג וויאזוי מען וועט מצליח זיין אין ארץ ישראל איז נאר אויב מען וועט ארויסרייסן אלע שלעכטע מידות וואס מען האט באקומען אין מצרים, מען וועט אנקומען אן קיין באגאדזש פון garbage, דעמאלס וועט מען זיין okay. אויב מען וואלט זוכה געווען דאס צו טון שנעלערהייט וואלט מען געווען דארטן זייער שנעל, but since it didn't work out, מען האט נישט אזוי געקענט זיך אפרייסן, אפשאקלען אזוי שנעל, האט אויסגעפעלט מ"ב מסעות, און טאקע אלע וואס האבן געלעבט פון די דור המדבר, די original 20 year olds plus, האבן געדארפט שטארבן כדי ס'זאל נישט איבערבלייבן קיין זכר דערפון. זאגט די פסוק, אלה מסעי בני ישראל, וואס איז געווען די תכלית פון די נסיעות? מען איז ארויס פון מצרים, ווייל דאס איז געווען די goal פון די מ"ב מסעות, ס'איז געווען זייער וויכטיג ארויסצוברענגען אז מען קומט פון לאנד מצרים, on that note, sorry for the short שיעור, have a wonderful evening.